Aka pengurus ni punguata. Jadi sayang gia matutu mardus ni rohami di nalau manguluh punguaton asalap turengkana tuaka ari-ari na mangihut. Nang manotor mahami tutu pengurus ni punguanon. Asabay kamu majogodang mula-mulai asa marmula nauli marmuli na rengga dimula ni taonon. Jadi baik kamu mah godang mula-mulai permusik kami. Mulai tema di hamu permusik kami, ngadi baik kamu godang mulai-mulai. Di tasaru na punguan neputa, popara neputa raja si godang ulu si hotang. Alang jong-jong di sahut naka pengurus tak. Tentu kita pe jong-jong ma salu na di akau dulat tabe. Asa tawar sang api nasida. Jadi mulu mangali anu nasida hape kita hudul dangadong suman nadangi. Baik kamu mah permusik kami godang lihat-lihat ini. Jadi maulati mahamu di permusik ngami, lihat matutu pangkebiar, lihat parhorasan, tusa luhut pino pario puta raja si godang ulu si hotang. Noaik patutu permusik ngami. Ya memang. Asalas rohanami songon namang ulu punganon. Bolotuk pe songon dia rupani, baik kamu mah godak si palas ni rohani pengurus. Mau lihat ya mak? Tahun 2020, anggo godak si palas di roha. Malate mah dia mata debata di sude asidot holong ni rohana tutu napapongo kita pasadaho kita di bagasan holong na marsya holong kita uban dabu kita tutu di bagasan dame apala ditkon. Malate mah di hamu tutu pengurus nami dia kahalojo muna nasa lilingon tarlumobi ma didikyon di halojo ni hamu pengurus pesta bona tahun ni pungata mungkin nasa tahunon martahun udah doha muna dohot lasnyari pature-turehon pungat tak terlumubi ma padinggaton akka ulauta disadarion ima pesta bona tahun maka malatehon holong ni rohani debata dihita atong mangarade ma hamu pengurus nami ala neng roma hami tarsongon mangalupu-lupi hamuna asalam tulas na rohamuna. Jadi di hamuna pargosi nami ala neng roma hami tutu anggota ni punguan ima punguan sigodang ulu si hotang boru doho bere doho iba bere narong dingananon mangolupi pengurus nami asang gia tutu mangolupi tunauli mangolupi tunarenggan pengurus namion asa boy muse lam uli punguan namion tupahon ni amat taribata atong baik kamu majo godang ulup-ulupi.
Jadi asa sahat nauli sahat nadengkan sahat pasu-pasunya mata debata. Dihamu per musik kami. Gabi Mang. Baik kamu mah godak kesehatan nih. Kita tutu medok melate itu amat tadi bata dengan bahasa na sumurungi. Ala di pataru dohita, di patolhas dohita tutu siat tahun 2010 sia 1 2020. Sanggiak ma di tahun 2020 amat tadi bata totong nama doan kita disudi akapan gumiton ni ngulut tak. Kali tabay matutu pasu-pasuna dihita saluhutna. Asa kami boy hita tutu mengulah nak kaulau tabe di bagasan las ni roha terlumubi mengulah na bartu patik ni debata. Di hamuna boru nami hela nami bere ibe bere. Di son hami hula-hula muna napatuk marhula lang muna napatuk martulang jong-jong di joloon. Patuduhon lasni rohanami di marsada ni roha marpungu apala didikyon. Jadi kami hula-hula muna madokon selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Selamat tahun baru. Jadi molotung peparjulu kami madokon selamat tahun baru tu hamuna itu sonangna molo mardos ni roha jala marsipa loloan. Jadi di hamuna baru nami saluhutna bere doh ibe bere nami. Niadang naikon boru bere ro madapoton hula-hula namang natulang na. Hula-hula ipe, tulang ipe, boy doro madapoton jabuni burna doho berena molo akka namar siha holongan. Di hamu pergusin nami. Gabe Mang, gabe. Marmula do na nauli, marmula do naringgan. Bae ma amang mula-mula ni nauli, mula-mula ni naringgan eh. Nungabek kamu memang mula-mula nauli, mula-mula denenggan. Asa haru lihat tutu akka pangomongan, lihat nanga kapasarian di kami saluhna. Bek kamu majolo lihat-lihati asa mga lihat tami. Gabe Mang, gabe.
Jadi mau lihat teman tutu dia muna hula-hula nami tulang nami opung nami naung dos roha muna jalan di bagasalas ni roha pasahaton Tuhami selamat tau burna akka geleng muna maratonga-tonga ni bungwata di bagasas sadarion jalan di pasahat tamu tuhami hata pasu-pasuan marhite-hite na mga liaton asal liat mapanggabian liat maparhorasan tuhami akka pargalenga muna tu akka partikian nanaing ro sebab di bawah ni tahun na baruon di son hami akka geleng muna pahupu muna mado mau lihat itu hamu tulang nami ula-ula nami opung nami di son nuaing apalagi di bawah ni tahun ro hami madapat tembagas muna nong parjolo nakaning di batu pahamu lihat-lihati hami be neng Roma hami laho pasahaton manobo bagas muna marselamat tahun baru neng Roma hami laho manapoton bagas ni tulang nami opung nami hula-hula nami be kamu ma musik na ho partusi Gabi emang gabi.
Ino. Tasiyo tulang tayo. Ino. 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 Takasama tuna unay. Ino. Amatahe. Ang manabe, manang nabere nami, manang dotela nami, apalaridikyon. Gabi abang Abang gabi. naho bartusi. Gabi. Ino. Ino, siya pinakabalu. Mere. Alam matulang ta.
Baik kamu mah godang si tio jada basada kamu mah do tuh hasil. Hido, dapat tuh mamang. Martangga jojor ma tu sama hida boru bere ibe bere tarsongoni maletakna dihamu hula-hula nami tulang nami ima obasna mulai ate binasa tado tulang dia sa asini tuha do sude hita di papungu terop hita punguan sigudang ulu si hotang jadi ma tutu pasatami jadi tabai hamu ma udah nami sian mewakili siap boru mulai ate ma. Jadi ina masak kamu? Ini mah udah. Mau lihat ya mak. Jadi marsi tangi-tangi amma hita. Mau lihat ya mak parjolo tapasahat tua doban ni amat sana martua de bata. Nama ngalehon ari nauli ari nadengkan. Marna tapak kita tutuko paranyo puta nagabei raja si godangulu si hotang. Rap dohot boru bere ibe berena dihamuna hula-hula nami nahu barsang api hami dison jong-jong dohami boru muna helamuna rap dohot yanak nami bere muna nang ibe bere muna marsiala do tutu ulau tahun di hari nauli di bulan narengkan di tahun natakason dileo debatado du hita ari nauli songon na makalason pasu-pasunya mata namar tua debata matutu umur muna akahamu kah tulang nami hula-hula nami asa boy tok kamu lao ihut tonon nami tuakari namang ihut tulang nauli lagu raja nami raja bolon tuk songono penoang haroro nami hasahatan ni hata selamat natal doh tau baru nami las marohamuna las manak todimuna songoni mah hata siak kami sahak ma selamat natal doh tau baru nami sidok boti mah hami tulang hamu rajani hula-hula nami butima jadi ima tutu sahak ma tutu partikianot tuhami laho manortor laho padenggal tangan jadi pangiduan nami adorak sumanortor hami tutu asa alu-alu damang matutu tua mata perdenggam basah si gonggom tanaon si lehan naluhut jala takas di banua alu-alu damang ma tua mata perdenggam basah Gawe mang gawe. mau lihat tema di hamu amang namalo nami nung ngadi alu-alu kamu alu-alu damang musa mause tua mata raja tuba dia inata sorry pada alu-alu damang ma mau lihat tema amang namalo nami didok nina tua-tua gorgani jabur kumadoin na binua batu hula naing manortor mahami tutu badama magon mula-mula laos padomo ma atu godak tu soba-sobai Gabe matutu jala horas nungari baik kamu godang mula-mula jala di padomu hamu tutu godak soba-sobai asa mangaliak gabe hami goparan yo punami boru bere ibe bere di raja si godang ulu baik dama ma godang liat-liat hi anggiat tung liat ni panggabian liat ni barhorasan tuhami saluhna boru ni bere ibe bere ni hula-hula nami raja si godang ulu baik dama ma liat-liat hi
Mulai tema amang na malo nami. Gabe mang. Jadi ope di hamuna tulang nami hula-hula nami. Nung nga manortor kami tutu jala mga liat tami raja nami. Ati tung adong nanek si pasahatong muna. Radido kami majakon raja nami upasa tami perpartikenon. Jadi mau lihat tema dia mata di bata. Mau lihat tema nang dihamu pemurun nami. Suak-suangani nang bere ibebere nami. Ngaduk sangap tutu kami di baik kamu. Di soba-soba kamu. Apalagi dikiut tutu. Pengiduan nami to mata di bata. Pasu-pasupnya mata di batama hamu merhite-hite hami. Jadi neng Roma hami song mamasu-masu hamuna. Sehingga masinur pinahan gabi na niula muna. Tujulan narion saya ditabe tuhat tama akapasamotan. Dihamu saluhuna gajang memuruh muna songon nalak manukol-nukoli hami hula-hula muna. Jadi upar musik ngami. Asal neng Roma hami song mamasu-masu boru bere ibebere nami. Rekamu mamang musik na hobartusi. Gabe mang.
mauleate ma di hamu amang namalo nami nunga macalas rohanami taruli hami di pasu-pasu nasia nama tadebata marhite hula-hula nami. Jadi mauleate ma amang namalo nami nunga maria-ria to dinami las rohanami asasa nauli sah narenggan baik damang mat hasa hatani laos padomu mati piwe. Kapali. Dalam langit. Iba ka sa roha. Kaluar sudah. Horas